Mama. Wetin? Why your face so dull like this? What's happening? Na wetin I see for party yesterday o. Party wey we go yesterday. That our friend marriage. Na him be the thing o. As the party dey come, all our friends dem go dey buy new new things, Gucci, Chanel, everything wey dem like, who dey sew, dey sew. I come see say the clothes wey I get, I don wear all of them go party before. So I come go meet Philomena, go beg Philomena say, "Ah, Philomena, me I no get money to buy new cloth this time o, because all the ones wey I get, I don first wear them go party. As all of una dey buy new new things now, so me I no go see new one wear." Ah, Philomena say wahala no dey that one o. He say make I open her wardrobe, all the new ones wey she just buy now, make I select any one wey I go wear inside. Ah, I say, "Philo, thank you o. I think say I no go go this marriage because I no buy new dress o." She say, "No." I come take one o. She say make I wear am. Say, but when I go return am, make I make sure say I take am go dry clean am to wash am before I return am. We agree. I tell Philo thank you, we comot. No be yesterday for inside the party, I sit down with some people. Chairs dey other places o. Philomena just come with her friends. He tell me make I get up, make she sit down. I say, "Ah, Philomena, my friend, after all, you dey with other people. See chair full somewhere else. Make you sit down there." Philo say no. People wey we sit down come say, "Ah, Philo, why you dey behave like this now? Why you go tell her make she get up, make you sit down? Chair dey another place now. And even if she get up for you to sit down now, what of your friends wey follow you?" He say those one fit go sit down for another place. Na one of our friends come say, "No, we get wetin we dey discuss here. As we dey here, so we dey talk about something. Make Philo and her friends go sit down for another place." Philo don start o. Philo don dey insult me, say so me get right to take deny her wetin she ask from me. Me, I forget say na she borrow me the cloth wey I wear. Hey! People wey dey look me, wey don tell me plenty plenty things, say, "This your dress fit you. See as you dey shine, see as you dey glow." All of them come dey shift nyash for me. Dem dey shift their nyash. Say, "Ah ah. So na borrow you go borrow. Na we just dey hail you since." Shame slapped me left and right, left and right. E be like say dem pour cold water for my body. People begin gather. "Philo, wetin dey happen?" E remain small make Philo pull the cloth comot for my body for inside the party. Philo dey vex. Now I come use shame, come pass corner corner, take comot. I no come enjoy the party. Now I just dey think here now say, wetin make me go meet Philo to go borrow cloth from Philo? The clothes wey I get for house, the last one wey I sew, na only one party I wear am go. Why I no wear am again? If I reach there, if dem tell me say, "This cloth wey you wear, you wear am go the other party that day, make you comot," shey I go suffer come my house? Instead make I behave like that, I come go dey borrow borrow. My brother, na the reason wey I just dey here, just dey think the reason wey carry me, the kind thing wey carry me to go meet Philomena to go borrow am cloth. The thing dey chop me for body. The shame still dey chop me for my body. E dey chop me for my skin. Now I just dey here dey think about am o. You don finish? My brother, na so e reach o. Mama, can I advise you? Or my advice to you? It's good for you. Eh? It's good for you. Una wey dey borrow borrow. Ewo. You no go manage what you get. My brother. It's very, very good for you. Philo, you do well. Ah ah. Stop borrowing. Manage what you have. Use what you have to get what you want. God bless you. My brother. Well, all these things wey you talk, I no go blame you too much o. The thing be say, I blame me, myself, me, my personal self, plus me, myself, I blame myself. When I take go, the thing wey make me carry my leg, my two legs, my papa own join my mama own, take waka go Philo house, make e borrow me cloth. Na that one I blame. Mama, na the same thing you are saying. E good for you. Thank you. You do. do well. I don hear you. E good for you. Abeg, no come add join the one wey I dey now. Stop borrowing. I hear you. I say do you. Ọ bụrụ ọnụ, ọ bụrụ cho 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 cho. I say I don hear you. Bye bye. You do well. I know I don hear you. You do well. The thing be say, I thank God say she no fight me, put the cloth comot for my body there. I thank God for that one. So my people, it is good to be contented with what we have. Don't borrow to do anything. If you see something good in another person's hand, pray to God to give you your own. Work hard, and definitely you will get there. Borrowing is not good. It is not good. You can take a loan in the bank to do business o. That one is a different issue. But to borrow cloth wear or go borrow food chop, e no good. Work hard. With the grace of God, definitely things will come good. Thank you all, people. This is the small story o, wey I say make I just bring come give una for wetin happen to me for party wey I go yesterday. Thank you. God bless you all. Please subscribe to Nice Home TV, the home of comedy. God bless you as you do so in Jesus' name. Amen.